Para sa mga Kristiyanu, maragul a sala ing lugud king kekatang metung at metung. Maging mayaring natanda, ing pangatyu Kristo, ipanalangin tamu Ginu. Para karing sablang balitang pamanglan keti king yatu, magmalasakit la sanang apawi ing pisipaladalan a makamate milyun-milyun a tau a mabilug a yatu, ipanalangin tamu Ginu. Para kekatamu makatipun keti ngeni, mara Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Dios a maganakang Ibpa, gawan mu kaming karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Balang oras a daraun mi iting sakripisyu, magaganap ing obra ning kaligtasan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampong nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, maganaka ampong mapamakalulung Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing tune ampong alang anggang Pari, a miyain karing alang kapupusan a daun, dinaun nang mumuna ing sarili na keka, antimo ain a makakabus, at pinabili na kaming miyain kaniti king kapiganakan kaya. Ban kanita, nung mangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mi yang apakalita ing kamatayan na angga king panyatang na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralen kami ing ligaya mu, alang tuknang ngaming kakanta. O mapamakalulung Ibpa, lalapit kami keka kambe ning kapurian ampong kapasalamatan. Ipanyawad mi at pagpararamdaman mi keka king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu ampong Ginu mi. Ing tanggapan mu la at bendisyunan deting banal ampong daraun mi la keka muna-muna para king Santa Iglesia Katolika, ingatan ampong alalayan mu, pagkaluban meng kapayapan ampong pamisanmetung king metung yatu. Daraun mi la kambe ning talasuyu mu, i Francisco ing Papa mi, kambe nang Florentino ing Obispo mi, at kambe ring sablang mimingat ampong mituturu king kasalpantayanan Katoliko, a minaras kekami ibat karing apostol. Ganakan mu, Ibpa, ing banal a kapulungan mung makatipun king arapan mu ngeni. Ganakan mu kami, ikaming sablang keti makatipun arapan mu. Balu mi nung anti katatag ning pamayalpantaya mi keka, at ing pamagtagulan mi karing sarili mi keka. Daraun mi ya ing ain ning kapurian para karing sarili mi, at Lalung-lalu ring San Fernando at San Nicolas de Tolentino, king uli ning meritu ampong panalangin da, nabangnan mi sana ing manatili mung saup ampong pamannaku. Ibpa, malugud meng tanggapan iting ain a daraun ding talasuyu mu at ding mabilug mung pamilya. Ipagkalub me ing kapayapan mu king bie mi, ikabus mu kami king alang anggang kaparusan at pakibilang mu kami karelang pinili mu, uli ning Ginu ming Jesucristo. Bendisyunan ampong mayapan me iting ain mi, at karapat-dapat ya sanang magtanggap keka ain king Espiritu ampong katutuan, bustan mung balang kekami maging katawan ampong daya ning Anak mung kalugud-lugud, Jesucristo, Ginu mi. Itang aldo bayu ing pamainasan, kinua ne ing tinape, karing banal ampong kagalang-galang a gamat, at dinalan na ya banua keka, o Ibpa, a lubus mayupaya, pepasalamatan na at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, karing banal at kagalang-galang a gamat, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Ing daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sabla, at para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapiganakan yu kanaku. Ipasyag tamu ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o mapakalulung Ibpa, pagmasusyan mi ya ing kapiganakan nang Kristong Anak mu, ikami Santa Iglesia mu ampong talasuyu mu, gaganakan mi ing pamailasa na, ing pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na king ligaya, at ibat karin, dakal a pigkalub mung kalam kekami, ining banal ampong ganap a sakripisyu, ing tinape ning bie, ampo ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Mayapan mu la reng yampang mi, tanggapan mu la, antimong makananu mu lang tinggap ding ain ning tapat mung alipan i Abel. Itang sakripisyu nang Abraham, ing ibpa mi king kasalpantayanan, at ing tinape ampong alak a dinaun ning pari mu i Melchizedek. O Dios a lubus mayupaya, ipanyawad mi ing mitmung kapakumbaban king itugud me ing anghel mu, ban dinala na iting king banal a katawan ampong daya ning Anak mu kaniti kanta. Mikakuan kami king sablang grasya ampong kaluguran king uli nang Kristo Ginu mi. Ganakan mu na, O Ibpa, ding kapatad ming meyaman a bie a pepainawa da king katahimikan. Ikami mangalipan mu makasalanan, manalig king alang anggang pakalulu. Ipanyawad mi, O Ibpa, ing pagkalam mu kaming dake king kametungan ding banal mung apostol ampong martir at ding kekang sablang banal. Pagamuan mi keka ing miyanib kami sana karela, e king uli ning nanumang pamintiliran mi, nune mu king uli ning maulagang kapatawaran mu. King uli nang Kristong Ginu mi, ampon kapamilatan na, babie mu la reting sablang bage mayap, biyayan mu ampong pagkalub kekami ngan. King kapamilatan na, kambe na keya, kabang ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king aman king kalapamangus at pinalmus king banal nang turu, ngana mung manalangin. King sablang kaligaligan, kabang pagsabyan mi ya ing nuan a pangkapanayan, ing panyatak na king ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalawan ku kekayu, ing kapayapan ku ing babie ku kekayu. E mu naman sana papalibnan ing kasalanan mi, nune ipansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika a mabibie at magali mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. Kakaluguran kung kapatad, paibisan ku la pu. Patapusan na ing dake tayu ing kapayapan king metung at metung, panandaman de kekayu ing kapayapan nang Kristo. Ngeni pu, yapak tamu king metung at metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu. metung, nung kalang sakay, makalibot ya ding. Ing metung keni. Ayan, ayan. Share ko po. Most Sacred, Most Holy, Most Sacred.